Si el cristal de tu chimenea se ensucia de hollín y no te deja ver las llamas, quédate a ver este vídeo. Pulverizamos filafuego por todo el cristal y dejamos actuar unos minutos. Filafuego crea una espuma que permite al producto trabajar en superficies verticales. En zonas con suciedad más intensa, frotamos con un estropajo suave. Finalmente, aclaramos con un paño húmedo y secamos con papel absorbente. Resultado impecable, conseguido. Ya tenemos a punto la chimenea gracias al poder desincrustante de filafuego. Ideal para eliminar hollín y grasa de combustión, no solo en cristal, sino también en hornos y parrillas, revestimientos de chimeneas, barbacoas de ladrillo, piedra y cemento. Síguenos para más consejos.